Batamu jo Rasulullah, "Ya Rasul, semuanya utang saya, saya lunas, ya Rasul." "Jan dibuek jo utang lai ndak?" kato Nabi. "Indak." Bautang tu baa, "Iyyakum wad dain, jauhkanlah dirimu dari utang, fa innad dain hammun fil lail wa mazallatun fin nahar." Manyusahan kito, malam ndak malalok mato, mamalukan awak siang ari. Karano ndak talok lah diutang kain jo Aji Mantau, bah. Ndak dibayia-bayia, lai talok jo lalu ka muko kadainyo tu. Lalu awak sakali-sakali batuaknyo takajuik jo mah. Ah, takajuik yo. Padahal nyo ndak mintak utang tu. Ah, itu bahayonyo barutang. Lai tadanga dek Apak tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Yang dimuliakan dan dihormati Bapak Pengurus Masjid Mutatahhirin Kota Padang, yang dimuliakan bapak-bapak dan ibu-ibu yang masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk hidup dan beribadah. Jadi, kita rangkai terus hidup dan beribadah. Itulah tujuan Allah memberi kita roh. Sampai hari ini, setelah kita siyamur Ramadan, kita adalah di antara umat yang masih diberi kehidupan menikmati Idul Fitri, bisa salat sunat berjamaah Idul Fitri, kemudian kita menyimak khutbah, setelah itu dima kampuang kita bisa pulang. Ambo pulang jo ka baso, Pak. Karano Marapi raso mangijok, Singgalang raso maimbau, rumah gadang saru manyaru, bak ka putuih ati dek taragak. Ka langik tabanglah bangau, rauknyo ka tanah juo, rasuak jan sampai lupo di jariau, tonggak takana juo jo sandinyo. Satinggi-tinggi malantiang, mambubuang ka awang-awang, rauknyo ka tanah juo. Saindak-indaknyo, Pak, kalau awak maningga, dima ka dikubuan ayah ko nak, dibawo ka kampuang. Mayik sajo dibawo ka kampuang. Sabalun mayik ka kampuang, kito caliak-caliak jo kampuang awak. Ado urang ndak amuah masuak kampuang pulang ka nagarinyo ko, dek takuik di bini. Bini urang Padang bagak, ah, ndak buliah nyo pulang. Ado ndak nan cako itu? Ah, kalau ado, ya kan, jan sampai baitu jo ari rayo nan ka tibo. Lai sehat, Bapak, Ibu-ibu, ya? Lai. Kaji awak zuhur kini, ya kan? Jauhkan diri dari hutang. Labiah-labiah lah sagaek ambo ko, Pak, a nan ka diutang. Anak ciek, duo, tigo, ampek, limo, sadonyo lah bajo tu. Sadang baban di kuduak jo di kapalo dulu, alhamdulillah, untuak manikahkan anak ko ambo ditolong dek Allah, ndak ado barutang. Alhamdulillah. Ndak ado barutang, lai dapek sapitih untuak pambali samba, panyio tenda. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, Kini baban tu lah lapeh. Ya kan? Anak tu lah ado lo anaknyo nan di pesantren sekolah. Bahkan sudah tamat sanawiyahnyo, akan manyambung lagi ke tingkat aliyah. Awak lah baransua tuo juo, makan ndak sabanyak sari lai. Manonton ndak ado lai kecuali di HP. Dahulu habih pitih di bioskop raya ko. Kalau taragak filem India, ka Mulia. Kalau taragak filem koboi, ka Nyiur Rex. Taragak jo filem kungfu, ka Purnama. Habih dek itu sajo. Iya kan? Ah, jadi maso bujang tu lah pueh. Lah tuo ko bagaimana kita meningkatkan diri untuk selalu beribadah? Jan bautang jo lai. Lai tadanga dek Apak tu? Ah, ba mangko itu kaji awak. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, suatu kali Nabi salat subuh di musajik. Ya kan? Kemudian ado seorang alun tuo lai, mungkin mudo talampau gaek balun. Diparatian dek Nabi, nyo kusuak mandoa. Ya. Salasai salat subuh dek Nabi, manga nyo lai, "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard." Setelah engkau selesai mengerjakan salat, bertebaranlah ke muka bumi sesuai dengan profesimu. Petani, sandanglah bajak. Sopir, angeklah oto. Manggaleh, bukak kadai. Ya kan? Ndak buliah lalok lai sudah tu. Fantashiru fil ard. Wabtaghu min fadlillah. Carilah olehmu kurnia Allah. Dalam mancari tu manga, ingat Allah banyak-banyak. Jan ndak diingek Allah. Kalau dalam mancari ndak diingek Allah, nan tak punyo awak, takatonyo punyo awak. Nan halal dicampuan sajo nan haram, kalau ndak ingek jo Allah. Disuruah dek Allah ingek banyak-banyak ka Baliau. Ujuangnyo, "La'allakum tuflihun." Semoga kamu meraih kemenangan. Jadi, kalau iduik kito ko manuruik aturan, Pak, awak pasti menang. Menyalahi aturan pasti rugi. Biar peraturan Allah maupun peraturan di tempat kita kerja masing-masing. Jadi, Nabi pulang bakarajo, sudah tu masuaklah ka masajik salat duha. Nampak jo pemuda tadi masih mandoa kusuak. Tu lah pai lo Nabi baliak, lah karajo lo dia baliak. Zuhur datang lo ka masajik, salat zuhur. Pemuda tadi masih berdoa. Lah pulang lo Nabi baliak, datang lo waktu asar. Pemuda tu masih berdoa dengan khusyuk dan air matanya keluar. Masuak lo Nabi magrib, sarupo itu jo baru. Sampai masuak Nabi wakatu Isya, lah sudah salat Isya, nyo paratian dek Nabi. Alun nyo tando-tando ka pulangnyo lah. Ah, Nabi ndak amuah padiah lai, Pak. Nyo dakek-i. Iko nan namonyo usua pareso. Kok ado kawan nan lain arahnyo ditanyo. Jan dipadiah se. Dia tadanga dek Apak tu. Carian jalan kalua kawan tu. Jan dipadiah se nyo, beko sontok pikirannyo. Iya kan? Ha. Didakek dek Nabi, "Diak, ambo caliak sajak pagi tadi sampailah sudah salat Isya, engkau di musajik se mandoa. A nan tajadi?" Iya kan? Nan kato pemuda tadi, "Ambo dililik utang, ya Rasulullah. Ari kini saluruah urang nan mampiutangi ambo ka datang ka rumah, managih utang dek lah lamo bana. Persiapan untuak mambayia ndak ado. Itulah ambo mandoa ka Allah, kok lai dapek jalan kalua." Nyo jujur sajo mangecek, nyo baru berutang. Kalau urang nan manggengsi lo, Pak, ndak mau ngecek tu. Tapi dek nan mananyonyo Nabi mungkin. Nyo yakin Nabi ko minaz zulumati ilan nur. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa munzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Apa jawab Nabi? Dia, "Innas sama'," sama' tu apa? Langit. Tu tando urang lai mandanga kaji tu. Nan ma nan lalok tu ndak manjawab. Sama tu langik. Kalau beberapa langit, samawat. Beberapa lapis lah langit. Sab'an syidada. Tujuh lapis langit. Inna sama la tumtiru zahaba wal fiddah. Sesungguhnya langit tidak akan menurunkan emas dan perak kalau engkau hanya berdoa saja. Jadi, baa lai Rasulullah, urang ka datang beko ka rumah manunggu ambo ka mambayia utang, pambayia ndak ado, lah pulang samo jo ambo, cek. Iya kan? Diantaan dek Nabi ka rumah. Kok ado lah restoran Selamat, sarianyo bawa dek Nabi makan lo. Iya kan? Iko lah salamo Ustaz mangaji siko, ndak ado surang jamaah nak mambawa ka restoran Selamat. Iya kan? Sudah ngaji pai se lah. Itu garah ambo se. Ambo lah makan di HKBP tadi. Kami halal bihalal tadi jo apak ko di HKBP, nyo agiah nasi. Alhamdulillah. Kaum muslimin, tibo Nabi di rumah, kiro urang lah manunggu, mamintak utang. Ya kan, mancaliak Rasulullah, "Assalamualaikum, ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," kata Nabi. "A kaba, Pak-pak?" "Iko paja ko Rasulullah, nasi lamak di bawah jambatan, mautang lamak mambayia anggan. Kini janjinyo, kini ka nyo bayia. Tu mangko kami samo-samo kamari." Apa kata Rasul? Ya kan? Persiapannyo untuak mambayia ndak ado. Nyo baniaik baiak nak mambayia. Iya kan? Mintak dipending lah dahulu. Kato Nabi, adek Nabi nan mangecek, Pak, "Kalau indak engkau lah yang datang, ya Rasulullah, ko lah kami tangani macam." Lah, alah pulang urang tu, "Kami permisi dulu, Rasulullah." Ah, kato Nabi, "Ah, engkau karajo nan pandai. Ambo bisa batani, ya Rasulullah." Ah, lai bisa batani? Lai. Ah, datang ka rumah ambo. Nyo bawo dek Nabi ka rumahnyo, nyo agiah bibit korma unggul. Samo jo durian nan ditanam urang di Dharmasraya tu, satinggi ko nyo lah babuah, enceknyo sagadang ko kuniang. Di dalamnyo ketek tipih siaponyo nyo. Durian a namonyo tu, ah? Oh, iyo. Taba nabu tu. Itu tigo bara sakilo tu dijua urang di mall. Saencek se. Anyo agiah dek Nabi bibit korma namo dek itu. "Lai pandai engkau batani?" "Lai." Kato Nabi, "Tanamlah iko, ambo doaan engkau. Ambo tunjuakan lo doa. Ambo tunjuakan doa, pi jan mandoa se, bausaho." Lah, sudah doa nan ditunjuakan Nabi, "Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari ilmu yang tidak bermanfaat. Nan kaduo, "Wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal." Aku juga berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari paksaan kekuasaan orang lain kepada saya, dan aku berlindung dari banyak utang. Tu doanyo. Tapi ndak buliah doa usah dibaco doh, bausaho, cek Nabi. Bisuaknyo mulai ka parak. Nyo niatan, kecek Nabi, niatan kalau panen, bayia utang dulu. Panen jua, bayia utang dulu, itu utamakan. Jan nan lain dibali. Iya kan? Lah, kiro dek didoa Nabi bibit-bibit unggul, Pak. Ndak tangguang suburnyo kormanyo. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari salo daun kalua bungo, bungonyo co bintang timua. Bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Lipek takulai labonyo, Pak. Iya kan? Nah, anyo bayia utang dulu. Batamu jo Rasulullah, "Ya Rasul, semuanya utang saya, saya lunas, ya Rasul." "Jan dibuek jo utang lai ndak?" kato Nabi. "Indak." "Bautang tu baa?" "Iyyakum wad dain, jauhkanlah dirimu dari utang, fa innad dain hammun fil lail wa mazallatun fin nahar." Manyusahan kito, malam ndak malalok mato, mamalukan awak siang ari. Karano ndak talok lah diutang kain jo aji mantau, Pak. Ndak dibayia-bayia, lai talok jo lalu ka muko kadainyo tu. Lalu awak sakali-sakali batuaknyo takajuik juo mah. Ah, takajuik ya. Padahal nyo ndak minta utang tu. Ah, itu bahayonyo barutang. Lai tadanga dek Apak tu. Ha. Nan kaduo, utang babungo, Pak. Bungo tu riba. Ingat itu. Itu sajolah kaji awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.